Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. E tópiko aki ta tur kaminda, social media, artistanan ta us'é, pero kiko ta e storia real tras di uso di semaglutide pa baha peso? Ozempic, Wegovy, Rybelsus pa menshoná algun. Nan ta safe, tin side effects, e ta funshoná si i mas. Ami ta excited paso ami ku bo ta bai tende di internista Dòkter Karina Kelly tur loke ami ku bo ker sa tokante e hot item aki. Join me riba djaranson 3 di sèptèmber pa djesunor di mainta, live via Facebook di Health Hub. Un kombersashon Por cambia bo pensamento. Tocante e forma aki di baha peso. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 2 di oktober, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Janirey Derks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. I den Telenoticia awe durante bishita di Minister di Hustisia na Hulanda a trata diferente temanan di hustisia kaminda ku semper a koperá pa traha huntu, komo tambe un di e temanan prinsimpal tabata Correctie Instituut Aruba. Ademas, Departamento di DOW a inisiá ku trabou di mantenshon riba e brug di Wilhelmina Park i a indiká ku pronto lo kuminsá ku trabounan di mantenshon riba e brug di Julianastraat. Tambe mas aki rato den Telenoticia e proyecto One of a Kind Café situá na MFA Paradera tin como meta pa promove inclusion di personanan cu limitacion y tambe introduci nan den e mercado laboral. Y den internacional, tickets pa e Mundial di Futbol FIFA 2026 a sali oficialmente y prijsnan ta varia entre 60 pa 6.700 dollar. Via un loteria publico lo por obtene e prome chens pa cumpra carchi. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Minister di Husticia, señor Arthur Dowers, durante su bishita na Hulanda, a atende diferente reunionnan crucial den Reino caminda trata diferente temanan cu ta resorta bou di Ministerio di Husticia. Bai atendé ku e relashonnan hustisial den Reino. Manera bo sa nos tin un kooperashon bastante amplio pa loke ta trata e parti di hustisia den e diferente partinan di Reino. Esaki ta un ta un sistema ku ya ta eksistí pa hopi aña. Nos tin por ehèmpel Kustwacht ku ta un di e temanan ku ku ta wòrdu dirigí dor di organisashonnan i e diferente islan di Reino. Nos tin nos Korte Komun i nos Gemeenschappelijke Hof di Hustisia. Kaminda ku nan ta traha pa tur e diferente paisnan, ta temanan ku ta por ehempel na presupuesto ta bini na ande orde einan. Nos tin tambe RST ku ta un Recherche Samenwerkingsteam ku a wòrdu lantá hopi aña pasá. pa a percura pa bringa criminalidad organisa, grensoverschrijdende criminaliteit, dus crimen organisa pero crimen transnacional, principalmente dirigi ariba e territorionan Hulandes y despues di esey RST a crece bira un organisacion cu ta yuda tambe riba diferente otro aspectonan di prevencion di crimen den e diferente paisnan mes tambe. Nos a trata diferente tema. Un di e temanan por ehempel cu a bini aan de orde ta e asunto di prison, con nos ta coopera cu otro. Algun aña pasa den cuadro di EVO mes nos a traha un onderlinge regeling detentiecapaciteit caminda cu nos ta yuda otro na momento cu tin necesidad di di ubica personanan cu a comete crimen cu ta den detencion of cu ta sintando nan castigo cu nos por ubica nan riba diferente facilidad. Nos a papia riba por ehempel e risiconan riba tereno di jeugdcriminaliteit, nos tin presentacion riba e desaroyonan aki tambe den den e diferente partinan di Reino y nos a compromete nos mes pa den e periodo nos dilanti sigui riba e temanan aki. Un di e temanan cu ultimo añanan cu ta regularmente den discusion ta e tema di ondermijning y hopi bia ondermijning ta ta dirigi na Aruba en todo caso of na e islanan akinan hopi dirigi ariba e politiconan y awor akinan manera bo sa tin un discusion toch mas amplio so ondermijning criminaliteit ta un criminalidad cu ta afecta e estabilidad e proceso democratico den pais y seguridad di paisnan anto awor aki nos a palabra tambe cu nos a bay hiba e discusion mas amplio pa realmente determina e focus y por ta hasta refocus pa asina ei nos ta mas efectivo den atende cu e formanan di crimen cu berdaderamente ta afecta e e stabilidad y e democracia di e paisnan den un forma forma por ta structural. Den un entrevista cu señor Francis Gomez di Departamento di DOW, e ta elabora riba e proyecto actual riba e mantencion di e brug na Wilhelmina Park. Señor Cruz ta indica tambe cu e brug riba Julianastraat lo conoce un mantencion, pero no awor aki, mirando cu algun fase no a keda cla pa por inicia riba e mantencion. E proyecto a start recien, nan ta bezig awor pa pone e saconan, esaki ta pa nos por traha un dijk sin buis asina, pa e ora ei despues di esei por saka e awa i pa asina e ora ei e trabounan por tuma lugá entre e dijknan. Esei ta tumando lugá ainda, si mi ta era ultimo mester hasi un par di adjustment na e kon e saconan a wordo poni i ku nan ta bai ta bezig ku e proseso di pòmp e awa afó. pa asina nan por leeg esaki pa por yega na traha bou di brug. Manera ku ta hende por wak e ta tin betonrot e ultimo añanan unda ku e kuminsá partinan di beton a spòl i basikamente esei ta enserá e proyekto den su totalidat unda ku lo bai hasi e e trabounan di e refresh e concrete si mi por bisa asina unda ku lo bai chep esei kita riba nan ku ta frusiá. I despues pone e heronan nobo i despues gonite esei bou di e brug pa asina e struktura por ta bek op en top. I mi ta kere awoki ku nos bai kuminsá chep e beton tambe nos por tin un mihó bista tambe wak mas mihó den ki kondishon e ta bo bai mas dip den e beton pero nos no ta primirá ku e lo bai ta mas malo di loke ta awor akinan. Den e kaso ei nos tabata bezig ku Doedersbrug esun di esun na Wilhelmina Park I tambe esun na Julianastraat. E lamentablemente e aanbesteding di e brug na Julianastraat no a bai bon. E prijsnan ta ta un tiki mas haltu di loke nos a ram. I pa esei nos ta bezig trobe pa nos por prepara binnenkort pa tene un otro aanbesteding pa e brug di Julianastraat. Pero esei lo hasi ku nos atende ku e dos brugnan ku ta den e arenanan y despues cu nos keda cla cu esey nos lo continua mescos cu nos ta haciendo cu High Rise Hotel nos lo bay cuminsa cu e ontwerp e diseñonan planificacion tambe pa LG Smith cuminsando di Wilhelminabrug te XTW unda cu enan tambe tin hopi trabounan infrastructural cu mester tuma lugar zowel pa e parti caminda e parti di regenwater e parti aguacero y tambe riolering cu mester wordo renoba. Resientemente Stichting Hunto tabata riba kaya di Aruba hunto ku Minister di Asunto Sosial pa asina e minister haya un bista riba e problematika grandi di adiktonan ambulante. Direktora Dalgis Montalvo, konhuntamente ku Randall van Trigt i Marcelino Mauricio, ta indiká ku e minister a keda sorprendí di e situashon di adikto ambulante. Tambe señor Mauricio ta elaborá riba e tipo di adikto ambulante ku tin ku duna atenshon mas urgente posibel. For di momento ku e gobierno nobo a start nos a sinta ku ya e tin nos tin e parti ku nan mester ta informa di kiko ta going on pa loke ta e parti di adikshon i salud mental i den e kuadro di esei a proponé pa minister por a lop mee ku e grupo di Bemoeizorg, unda ku e lo por a haya un mihó bista di e trabounan ku ta wòrdu hasí, kiko falta i kon mester versterk e tim aki. Ta diferente tipo di adikto tin. Kategoria di adikto ku kada un di nan bo tin ku trata na un otro manera. Si nos kohe e grupo ku mi a mira ku ta e grupo ku ta króniko ku a pèrdè kontakto ku henter nan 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 bienestar sosial, nan a pèrdè kontakto. E grupo ei ta e grupo ku bo tin ku mira ku e mester di yudansa, anto esei ta e grupo ku mi ta bisa ku bo tin ku pensa di interná nan obligatorio bou di kuratela. Ya, so e ta e grupo ei. Anto e grupo ei, manera mi ta bisa, e no ta grandi, mi ta kere e por ta binti persona, e por ta ménos tambe. Anto esei ta e grupo ku ta hasi mas impakto ku tur hende ta ta konsentrá nan mas riba dje, pasobra dikon? Pasobra e ta hasi molèster. Anto e grupo aki, manera mi ta bisa, ta e grupo króniko ku droga a tuma kòntròl kompletamente riba nan pensamentu i nan boluntat. E basikamente nan no ta pensa. Nan no por pensa mas. E úniko kos ku nan ta, úniko ku nan ta pensa, uso di droga i hòsel. Pasobra nan tin ku biba, nan tin ku traha plaka. Anto esei ta pa nan por paga nan uso di nan droga. Anto ta nan ta e grupo aki ku ta hasi hopi molèster. Anto ta p'esei mi ta bisa ku un di e kosnan ku mester bira importante ta redusí molèster visual den sentro di suidat. Pasobra bo no ta bai stòp e grupo aki di usa droga. Mi ta gradisí minister pa a loop mee, pasobra pa e komprondé e situashon. E situashon ta hopi mas grave ku e ta pensa. Por ehèmpel, nos a bai lokalidatnan ku e mes nunka ta ta sa ku tin kliente ta drumi bou di un brùg. Hopi hende na Aruba no sa mes ku tin kliente ta drumi bou di brùg. Dus ora el a wak eseinan, el a el a el a keda hopi impreshoná i ta duna un señal tambe di kon grave e koki ta. Dus mi ta spera bèrdat ku Esaki por habri wowo, no di minister so, pero di parlamento tambe. So eigenlijk ta parlamento ta esun ku tin ku traha lei. I mi ta spera ku nos por kambia leinan, leinan manera lei di onderstand. Nos a yegi papia den pasado about kon un adikto ambulante ta wòrdu motivá pa bai inloophuis serka nos, pero ora e kier bai rehabilitá na Sentro Colorado su onderstand ta wòrdu pará. Pero ora bo para un onderstand di un adicto ambulante, e tin un cas pa paga, coriente pa paga, awa pa paga, cu debenan chikito cu e mester paga. Dus nos tin un lista di clientenan na inloophuis cu kier rehabilita, pero pasobra ta bay perde su onderstand, e no ta bin Centro Colorado. Leynan asina ta anticua. Bo nos tin cu bay cambia nan. Dus mi ta spera cu berdad, di berdad nos por wak cambio y eindelijk bay papia di berdad riba e budget financiero. Adiccion no ta algo barata, e ta tuma tempo y Stichting Hunto Seis aña pasá a kuminsá komo fundashon chikitu purbando di trese speransa na komunidat di Aruba i na gobièrnu. Nos a primintí ku nos ta bai mustra ku nos por kumpli. Seis aña pasa, nos a krese, nos a traha tres infrastruktura, nos tin e struktura di komienso, manera mi kolega Marcelino a bisa, di bemoeizorg, ambulante zorg, intramurale zorg i nazorg ku nos ta bai amplia otro otro aña. E ta e promé fundashon den Karibe ku ta bai tin tur kos bou di un dak. Aruba a papia añasnan di versnippering, Stichting Hunto bin mustra ku nos por traha ku otro, pone tur kos bou di un dak ku fondonan minimal. Ami ta haña ku nos a kumpli i a bira tempu pa gobièrnu, parlamento, kumpli di nan banda na nos. I mañan tres di òktober ta e dia di Ban Bèk Kaya edishon kuatro, dediká na arte i talento kuminsando for di seis or di atardi pa dies or di anochi. Un anochi di músika, arte, talento i kultura lokal i no por falta e gastronomia rubiano. No pèrdè e eksperensia aki, Ban Bèk Kaya e di kuatro edishon. I ora nos bolbe e simposio di Plan di Mayor a enfoká riba e logronan den transkurso di un aña di eksistensia. Tambe Song Festival di Respaldo lo ta djesun di òktober próksimo. Nos ta bèk aki rato. Hey abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di 30 dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher na balor di 2500 dollar. Aruba Airport cu conexion directo na mas di 30 destinacion ta conecta bo cu mundo henter. Bishita airportaruba.com pa mas informacion. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. E campaña aki lo ta valido te cu fin di october. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui cu e tradicion, p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro, Setar conservando. Isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Ya está en Aruba el Circo Grande de México, Circo Hermano Suárez. Véalo hoy en la gigantesca carpa instalada en Harbor Arena, presentando El Péndulo Fantástico, motociclistas dentro de la esfera metálica, trapecios, acróbatas, payasos y muchas sorpresas más. Horarios de lunes a viernes 8 de la noche, sábados y domingos 5 y 8 de la noche. Compra ya tus boletos en circosuárez.com. ¡Allá nos vemos! Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours fresh control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. E lei di plan di mayor a drenta na vigor desde promé di mart 2024, kaminda mayornan ora aki tin obligashon pa traha un plan di mayor pa ku nan yunan den kaso di divorsio òf separashon. Resientemente na Universidat di Aruba den Kapel Maria Convent, Plan di Mayor a tene un simposium na unda ku a informá e públiko presente e resultadonan den e transkurso di e un aña di eksistensia i tambe a trata e tema di kuido pa muchanan te ku tres aña di edat a base di estudionan nobo realisá resientemente. Michella Steenvoorde-Laclay, koordinador di Plan di Mayor, ta elaborá mas ariba e simposium aki. Awe nos ta bai konta e públiko ku ta bai atendé e simposium kiko tur ta e resultadonan despues di un aña ku nos ta eksistí, un aña di e lei. I tambe nos ta bai konsentrá riba e estudionan nobo ku tin riba nivel di kiko ta e kuido ku e uitwonende ouder pa muchanan ku ta sero pa tres aña. Pasobra tin nieuwe ontwikkeling den esei. Anto nos ta kier a duna bek na e veld, foral e nos professionalsnan, pa e ora einan tambe por ta up to date ku e knowledge i kiko ta rekomendabel. Tambe nos ta bai tin un parti kaminda Universidat di Aruba ta bai presentá e findingsnan di nos nulmeting. Nos nulmeting a tuma lugá na korte di promé instansia. Nos a wak e situashon di muchanan den den situashon di divorsio promé ku e lei a wòrdu introdusí, dus sinku aña promé ku e lei. I despues nos ta bai bèk pa sinku aña despues di e lei. Anto tambe nos a hasi un enkuesta entre e mayornan i tambe un enkuesta entre e hóbennan ku yama Nos Hóben i Su Bida Familiar. Kaminda nos a bai djes tres diferente skolnan sekundario i e muchanan a kontestá e ora e preguntanan over di ya nan nan bida di nan famia i kon nan a eksperensiá eventualmente un divorsio òf separashon di nan mayornan. Nos ta haya vooral di e muchanan ku ta nos, eigenlijk nos klientenan, nos ta haya tende ku mas i mas nan tin un stem den henter e proseso di divorsio i separashon. Nos ta haya tende tambe di e tatanan ku nan tin un lugá pa bai ora ku e omgang no ta bai no ta no ta kom op gang. I nos ta tende tambe di e mayornan ku nan ta nan ta kontento ku nan tin manera un struktura. Kiko tur nan tin ku pensa riba dje promé ku nan separá pa e ora ei nan por pensa riba tur kos i pa nan yu no no haya cosa efektonan negativo riba largo òf korto plaso. Un di e kosnan ku nos ku ta mas preokupante di loke ta e òndersuk ku nos a hasi entre e hóbennan ta ku e hóbennan ku tin divorsio den nan famia òf separashon den nan famia ta duna di konosé ku 44 por siento di nan no tin ningun kontakto ku nan otro mayor. I mayoria di biaha ta e tata ta esun ku ta bandoná e hogar, anto esaki sí ta algu hopi preokupante. Tambe tin un adishonal 20 por siento ku ta bisa ku nan ta wak nan otro mayor un òf dos aña. dos biaha pa aña, ku tambe ta preokupante. E ora ei, si nos wak manera paisnan grandi ku tin e lei aki hopi aña instituí kaba i tin family mediation i co-ouderschap, ta e kema ta the norm. Nan tambe e kosnan ki ta pasa tambe tin un otro mayor ku no ta wak su yu pero e ta mas den 15%. Anto akinan nos ta na kasi bo por kontra 44 plus 20 kasi 60% bo bisa. Anto esei nos kier kambia. Nos kier kambia. Nos kier pa ambos mayor tuma nan responsabilidat i keda den e bida di nan yu. Paso tur dos ròl ta importante pa e yu por desaroyá su mes kompletamente. Nan por inskribí serka nos via nos wèpsait ku ta www.plandimayor dòt org. Nan por yama nos na 28 000 25 i nos lo tuma kontakto ku nan i nos lo hasi un sita pa e ora ei un kennismaking, splika nan di nos intervenshonnan i asina tambe e ora ei logra pa nos yuda nan den e proseso. Den un konferensia resientemente, Rulian Arends, trahador preventivo di fada Aruba en konekshon ku Dia Internashonal di Salud Mental, fada ta anunsiá temporada seis di dokumentarionan basá riba kasonan di bida real. Fada ta kustumá ku tur aña ta invitá diferente persona i asina aki toka diferente tópikonan di importansia pa splika e realidat di bida. Siguientemente, Rulian Arends ta elaborá riba e tres tema sumamente interesante pa e temporada seis. Nos tin un biaha mas, un otro aña, ku un di e programanan mas gustá, mas mirá eigenlijk pa e komunidat, ku ta nos dokumentarionan basá riba bida real. E aña aki un biaha mas nos a aserká diferente persona pa por konta nan storia i asina por eduká i inspirá esnan den nos komunidat. E aña aki nos tin di bisa ku e dokumentario ta bai ta kompletamente tokante di salud mental. Mirando ku e luna di òktober, pa ta spesífiko dia dies di òktober, ta Dia Mundial di Salud Mental, e aña aki nos a disidí di tuma tur e atenshon eigenlijk na e tópiko aki. Unda ku nos lo tin tres persona ku tabata tin e korahe pa bin dilanti i konta nan storia i kiko nan a pasa den, ainda ta batayando, pero ku sigur ku na final tin un lus ta bria pa nan. E tres personanan aki sin duda a tuma e tempu pa konta tur loke ku nan a pasa den, unda tur nan a buska yudansa i konsehonan tambe pa komunidat. E storianan aki ta kuminsá mañan, djaranson promé di òktober, nos tin dia ocho di òktober i dia 15 di òktober. Kiko por spera eigenlijk di e dokumentario? Nos tin tres tema sumamente interesante. Nos ta kuminsá ku un ku por ta hopi hende no a skucha di djele, ku ta Borderline Personality Disorder. Akinan nos tin Kylie Hernandez Cruz ku ta bai konta su storia. Nos tin tambe Shahaira German ku no ta un persona deskonosí. Shahaira ta bai konta komo mama profeshonal kon e ta balansá, kon e ta batayá e parti di salud mental i tambe pa un yu ku tin un enfermedat króniko. Sigur Shahaira ta bai konta kon el a surpasá esaki, kon e ta deal ku esaki, asina e por ta tambe por duna un mayor ku tambe por ta pasando den algu similar ku Shahaira, e por duna tambe konseho di esaki. I e último nos ta bai tin e tópiko di eating disorder, unda ku Verenuska Rincon ta bai konta su storia tambe, kon tur kos eigenlijk a kuminsá, na unda e ta pa yega, serka ken el a buska yudansa i kon e ta batayando esaki tambe. Tur tres storia nos tin di bisa ku un final super bunita, tur tres storia ku ta bai eduká i inspirá e komunidat di Aruba. Sigur sigur tres storia ku nos ta sumamente orguyoso di dje, tres persona ku nos ta aplaudí nan pa a bin dilanti. Nos ta sigur hopi hende na espera di dokumentario, ya nos tin lunas kaba, simana ta haya yamada ki dia esakinan ta bai ser pasá i nos tin di bisa nan ta kla pa kuminsá. Unda por wak esakinan? Por sintonisá naturalmente e Facebook page di fada mes, Fada Aruba. Bo por wak esaki tambe na Tele Aruba, nos lo tine na Viral 297, Mas Noticia, 24 ora, tambe lo ta pasando tur e dokumentarionan aki. E promé ta mañan 1 di òktober pa nuebe or di anochi, e di dos 8 di òktober nuebe or i e último dia 15 di òktober pa nuebe or. Si pa un motibu òf otro bo no logra wak e episodio den e dia aki, sa ku semper bo lo por bai bèk riba Facebook page di Fada Aruba i bo lo por wak e episodionan bèk. Den un entrevista ku direktora di Respaldo, Caroline Hart, ta indiká riba e Song Festival ku e organisashon ta organisando dia 11 di òktober próksimo. E direktora ta laborá riba e festival aki, komo tambe unda e komunidat di Aruba por haña mas informashon. E aña aki Respaldo ta hasi un songfestival pa prome biaha den kuadro di World Mental Health Day ku ta dies di òktober. Tur aña nos ta hasi un un Let's event, nos ta yama nos Let's event pa nos konsientisá komunidat tokante e importansia di salud mental. Aña pasá nos a hasi e walk and run, Let's Move for Mental Health, i aña aki nos a disidí di hasi un songfestival pasobra músika tin efekto positivo riba salud mental di hende. Sí, nos a gewoon habri inskripshon open, nos a gewoon habri un link, nos a haña partisipantenan di ful ful Aruba, nos a haña tambe di stakeholdersnan di respaldo manera Wit Gele Kruis, manera Ministerio Públiko, manera fada, pero tambe hendenan di hotel, hendenan di kasino, di diferente organisashon, di di Kroon. Ke men di ful ful Aruba tambe hendenan gewoon ku ta apart ku no ta representa nun organisashon. Dus nos ta hopi kontento ku e e outcome pasobra e ta un grupo hopi varia, e edatnan ta varia tambe di diesocho pa bai ariba ke men e edat, e kantikanan ta varia, e ta bai ta un anochi hopi hopi great. Nos ta invita pueblo di Aruba pa asisti na e evento aki. E ta bai ta diesun di òktober djasabra na Hilton Ballroom. E ta kuminsá ocho or di anochi en punto. Karchinan ta obtenibel pa solamente bintisinko florin riba pay.awe i e porta ta habri shete or kaba. Ke men zòrg pa bo kumpra bo karchi trempan i nos ta warda bo dia diesun di òktober. Mas grato konosé mas di aserka un persona ku semper a dediká su tempu na bienestar di bestianan na Aruba den e segmento di Purina pa Dia di Bestia. Tambe debí na e kresementu di Heart Center Leadership Foundation awor ta buskando boluntarionan pa sigui guia nos hóbennan. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Ami gobierno di mep no a haci nada, paso nan por a hacié pero nan no a haciele. Antes bo no ta haya un cos asina aki facil, bo sa. Ultimo biaha ta dia na double pension cu hopi hende ta bisa cu no por. Por fin nos a haya un aumento di pension cu ta bale la pena, pasobra antes tur ora ta trinta florin, 35 florin cu no tabata yuda para nada. Persona cu no tini un extra pension nan ta dal e ta dal a duro. So SBB no ta mucho cos, no? Awor 250 florin ta yuda hopi. E gobierno aki a cuminsa a cuminsa duna su su muestranan di e ta kier pa e e e pueblo. Avp a yega anto nan a aumente di biaha. Bueno, me hacían falta porque 250 son 250. E 250 a haci mi hopi, hopi bon. Y sigan luchando y sigan trabajando por el pueblo como lo están haciendo, porque en verdad, en verdad, el pueblo está contento. Esunnan ku mester di dje mi ta kontentu ku nan haye. Sí, mi ta kere optimista ku e por yega e suma ei un dia. Mike ta hasi su best. Danki na e partido avp no y futuro tambe cu ta join cu nan cu nan a dicidi di haci esey y nan nan ta willing pa haci mas esey mi ta goza. Cos ta malo cu tur hende no, no cu nos cu ta vota pa avp so, pero pa tur hende. Gobierno di Aruba, nos ta e pa pueblo. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Pronto ta Dia di Bestia. En konekshon ku esaki, Purina ta presentá diferente segmento unda ta highlight e relashon entre humano i maskota, e amor ku famianan na Aruba tin pa nan bestia i kon importante ta pa nos kuida nan bon. Den episodio di awe nos ta konosé maskotanan di Shohaira da Silva, un persona hopi konosí na Aruba den e mundo di maskota. Shohaira su dedikashon i pashon pa bienestar di bestia na Aruba ta sigui inspirá kambio positivo den nos komunidat. Bon nochi, mi nomber ta Shohaira da Silva y mi kier a desea tur hende un feliz dia di bestia. Cual ta e bestianan cu ami tin na mi cas? Well, nos tin Lola, cu ta e dachshund, esey ta di mi yu muhe Katie. Nos tin Sky, esei ta e kachó grandi di mi kasá. I ami mes tin Canelo, esei ta mi ringparkit na kas. Tambe nos tin dos pushi dilanti kas ku nan a adoptá nos. Kiko ami ta rekomendá ora un famia ke adoptá un bestia? Wèl, den e promé instante hopi biaha ora un mucha tin sinku seis aña nan ke un kachó ku ta hopi leuk, pero despues e responsabilidat ta kai riba abo komo mayor. E edat ideal sigur lo ta entre un mucha di ocho pa dies aña. Bo ta por ripará e oranan ku e mes por karga e responsabilidat di duna awa, kuminda i hiba e kachó kana pa hasi su ehersisio. Klaro nos semper ta rekomendá e kuminda número uno, e Purina Pro Plan. Mirando ku ta bai bira kuater di òktober, si abo ta deseá di adoptá un kachó na un di e shelternan di nos na Aruba, Wèl, pèrkurá pa kis un kachó ku ta pas ku bo personalidat. Si abo ta gusta keda kas wak Netflix, bo mester tin un kachó ku tin un low energy ku ta wak Netflix huntu ku bo. Pero si abo ta un persona hyper i ke kana i ke kore, zòrg e oranan pa abo tin un kachó ku ta banda di bo i kore huntu ku bo i ku por kompañá bo. Asina mi ta desea abo un felis dia di bestia. Heart Center Leadership Foundation ta un fundashon dediká na yuda i empoderá skol Organisashonnan ku ta traha ku hóbennan pa un mihor futuro dor di hasi diferente aktividatnan i programanan ku e hóbennan. Mirando e demanda a krese, pa es motibu Heart Center Leadership Foundation ta buskando voluntarionan pa asina sigui informá i guia nos hóbennan ariba diferente área. Señora Jennifer Maduro ta elaborá riba kon e fundashon ta bayendo i komo tambe kiko tur ta enserá pa bira un Impact Coach di e fundashon. Ta bai den klasnan, klasnan ta un grupo di bintisinko hoben por premirá. Di ora 28? Di ora mas grandi, sí. Anto e ta normalmente un trahadó ku par di boluntarionan pa asina hasi e seshon mas interaktivo posibel ku tur hoben por haya un guia ku nan mester. E hobennan aki, hoben adultonan aki normalmente ta di di diesocho pa 35 aña, sorry. Nos ta kere ku ken sa mihó kiko ta pa ta un hóben ku un hóben adulto ku a kai pasa e fase ei. Anto e grupo di boluntario aki dor di e demanda aktualmente ku nos tin di aktividatnan nos mester versterke i hasi un tiki mas grandi i mi ta kontento di bisa ku dor di e demanda nos ta buskando un boluntario aktual serka nos kiko esei ta signifiká ku bo ta liderá un grupo chikito di sinku pa seis hóben. Bo ta basically puntra nan pa comprende e pregunta, bo ta splica nan kico ta e pregunta den otro maneranan y yuda nan tambe haya e contestanan manera mi a menciona den e sesionnan interactivo. Pero a la bes bo ta ricibi training, nos ta zorg den pa training pa nan bira un impact coach. Asina nan yama nos boluntarionan cu ta haci e trabou aki, impact coach. I serka nos nan ta risibí training pa kon pa guia un grupo, dus si bo nunka no a traha ku hóben, no ta spantoso pasobra nos ta ofresé training i guia. Mi persona mes ta guia un seshonnan pa sigurá ku bo ta bon sostení i bon ekipá ku e abilidatnan pa fungi na e trabou. Tambe nos tin momentonan leuk ku boluntario pasobra bo ta dunando bo tempu liber i nos ke mustra e gratitut di e tempu pa e boluntarionan. Anto esei nos ta hasiel den diferente manera. Por ta bai bowling, por ta bai beach, por ta bin sinta hunga un game night. Mi ta purba ta creativo den manera cu por bond e grupo aki. Pasobra e ta leuk pa bin yuda, pero ta leuk tambe pa sa ken ta yuda bani bo. Anto mi experiencia ta cu normalmente ora cu nan ta hunto tambe si un hende ta bayendo dor di algo, un otro boluntario por bisa, hey, bo ta buscando esaki? Mi ta kere mi por yuda bo. Anto esei tambe ta hopi bunita pa wak den nos komunidat di boluntarionan ku tin. Al lado di risibí training, e ta nos yama nos un programa, loke úniko kos nos ta nos ta pidi di e boluntarionan ta djesdos ora di ful seis luna òf den ful aña. Dus nos ta hopi fleksibel ku esei. Dus nos no ta verwagt e persona ta e tur kaminda. I tur dia tampoko. Tampoko, korektamente. Loke por por, so ta trabou boluntario, bo tempu liber, Loke mi por bisa, loke bo por haya fin nos ta sosten, guia, nos ta sigura ku tur e boluntarionan ta sinti mirá, skuchá, balorá i nos ta pone den un grupo hopi diverso. E grupo di diesocho di 35 ta un grupo yená ku profeshonal, pero ta yená ku studiante tambe. Ta yena ku hóbennan ku a kabi bira adulto ku tambe ta buskando pa fortalesé nan mesun abilidatnan. I nos ta konektá nan tambe ku komunidatnan internashonal ku den forma di kolaborashon nos boluntarionan ta haña oportunidatnan pa tuma kontakto ku organisashonnan ku ta traha internashonalmente pa asina habri nan mente den diferente kultura i omgevingsnan ku tin ku tambe ta den e rango di trabou di boluntario ku hóben. Ta via nos WhatsApp lijn na 584 1211 i lo komuniká, anto ami lo ta e persona ku lo kontestá bèk. Dus bo ta haya gewoon un mensahe bisando, Hey, mi nòmber ta Jennifer, mi ta kontento di skucha bo ke bira un boluntario, bon bini, anto esaki ta kiko nos por kuminsá. I normalmente e kuminsamentu ta gewoon inkluí bin wak un di nos aktividatnan pa wak si bo ta gusta kiko bo ta mira i asina nos ta kuminsá. Resientemente One of a Kind Café a abri ofisialmente na MFA Paradera. Esaki ta un proyekto di trampolin pa trabou pa asina promové inklushon di personanan ku limitashon i tambe introdusí nan den e merkado laboral. Den un entrevista ku PR di Trampolin pa Trabou, Sonrisa i tambe Stichting Ambiente Nobo, Isabella Trimon ta laborá ariba e meta di e proyekto aki. Akinan na MFA Paladela One of a Kind Cafe ook a kabi habri. E ta poni komo un proyekto di Trampolin pa Trabou, ku ta un fundashon ku ta yuda personanan ku limitashon pa haya eksperiencia laboral i stazjeplekken, pero tambe pa haya un tiki ayudo ora ta bin den tèrmennan di ayudo ku un entrevista di trabou, kon pa bisti, haya training tambe. I anan a pensa ku lo ta un hopi bon idea pa kuminsá ku un cafe unda E personanan ku limitashon por haya e eksperensia nesesario pa nan por sinti nan mes mas empoderá di bai dilanti. Por ta nan mes e ora nan mes ta buska eksperensia i haya mas enkurashamentu pa por pone nan mes eifó. Kinan na MFA Paradera nos ta partner ku Kunuku Coffee Roasters unda nan a hasi un special blend pa nos di kofi ku yama One of a Kind Blend i e ta disponibel kinan solamente na nos cafe. Nos tin seis waiter i un floor supervisor. E waiternan ta varia kiko nan mes ta sinti ku nan por. E ora por ta no tur dia bo ta bai wak e mesun karanan, por ta djaluna bo ta bai wak karanan diferente ku djalanson i asina nos ta purba di adaptá na nan loke nan por tambe. Ta wak nan super orguyoso, mi ta wak nan ku e kier di por bai dilanti Nan a haya training tambe, nan a haya training den service y hospitality y esey tambe a duna nan e extra forsa cu nan ta sinti nan mes mas mas cla pa por ta para akinan pa sirbi boso e dushi coffee y tambe un pastechi, un dedito, nan ta cla y nan kia haya e experiencia eynan ke si bo tin tempo, si bo tin, bo no sa ki bo a haci den bo dia, pasa y yuda nan cu esaki tambe. Mi kier a invita e pueblo di Aruba cu nos ta habri di djaluna te djabierna di shete ora y mei di mainta te dos ora y mei di atardi na MFA Paradera. Pasa bin cuminda nos streanan di Trampolin pa Trabou di One of a Kind Cafe. Bin purba nos dushi coffee di Kunuku Coffee Roasters One of a Kind Blend y tambe si bo gusta e coffee bo por hiba un paki cas tambe y disfrute na bo mesun cas. Y aki rato den internacional, Taylor Swift, Back to the Future y Avatar lo ta riba pantaya grandi den cine na october. Y nos tin mas informacion di e ticketnan di e Copa Mundial di Futbol di FIFA 2025. Tur esakinan y mas na caminda. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Konektá ku nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube i bisa nos kiko bo ta gusta i kiko abo kier wak. connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y den un segmento internacional, ticketnan pa Mundial di Futbol 2026 a sali na benta ayera. E prijsnan ta varia, scucha bon, entre 60 pa 6.700 dollar. Ademas, Microsoft a dobel su prijsnan pa su sistema di wega di video Xbox y prepara pa mira mas di 16 pelicula nobo cu lo estrena na cinenan den luna di october. E presidente di Venezuela lo celebra Pasco di Nacimento un biaha mas den cuminsamento di october. Aldrich Werleman ke detayenan. Kiko Taylor Swift, Back to the Future i Avatar tin den komun? Tur lo ta riba pantaya grandi den òktober. Rick Damigeli di CNN tin e reportahe. Hey, it's Taylor. October is turning into another crowded month at movie theaters. October 3rd sees Taylor Swift taking over big screens with the official release party for her new album, The Life of a Showgirl. Also hitting theaters that day are the re release of Avatar The Way of Water and Dwayne Johnson in The Smashing Machine. It's in glorious Technicolor. There are 16 wide and limited release movies hitting theaters on the 10th. Among them are Kiss of the Spider Woman, Roof Man, and Tron Ares. Breach detected. Lockdown initiated. The 17th sees The Astronaut landing in cinemas, along with Black Phone 2 and Good Fortune. The 24th sees The Boss getting the biopic treatment in Springsteen Deliver Me From Nowhere, debuting alongside the comedy Blue Moon. I'm from the future. I came here in a time machine that you invented. Great Scott! And arguably, the biggest movie heading to theaters on Halloween isn't a horror flick, but the 40th anniversary re release of Back to the Future. In Hollywood, and wondering why they didn't just release it on the 26th to coincide with the dates inputted on the DeLorean time machine, I'm Rick Damigella. E promé ticketnan di entrada pa e Kopa Mundial di Futbòl Maskulino di FIFA 2026 a sali ofisialmente na benta ayera. Kuater mion i mei hende a drenta un loteria na sèptèmber pa promé chèns pa kumpra karchi. E ganadornan lo haya tempu pa kumpra karchi den e siguiente dianan. Lo sigui dos loteria mas, despues lo tin benta segun e regla di esun ku a yega promé lo wòrdu sirbí promé. Tambe lo tin un plataforma ofisial di benta. E prijsnan di karchi ta varia for di 60 dòler pa mas ku 6.700 dòler. FIFA ta usa un otro sistema di prijs pa e kampionato mundial pa promé biaha. Esei ta nifiká ku prijsnan por kambia segun e demanda. E FIFA World Cup di 2026 lo tuma lugá na Merka, Meksiko i Kanada di 11 di yüni te ku 19 di yüli. I e kompania Microsoft a anunsiá djabièrnè último ku e ta oumentando preisnan di abono di algun sistema di wega di Xbox pa 50%. Esei ta trese e kosto di un wega di Xbox ku lo ta na 30 dòler pa luna òf 360 dòler pa luna. Den komparashon, e tarifa di abono di Sony mas haltu pa su sistema di wega PlayStation ta 160 dòler. E hungadornan a bombardiá e retnan sosial pa keha e preisnan nobo di Xbox i hopi a indiká ku lo kanselá e abono. A anunsiá ku lo oumentá e preisnan di antemano pa loke ta trata e Series X di Xbox komo tambe e konsolnan Series S i esaki lo tuma efekto e luna aki mes. Ta relativamente straño pa subi e preis di un videokonsol di sinku aña di edat. Normalmente e preisnan ta baha ora e mashinnan aki ta bira mas bieu i mas barata pa produsí. Microsoft a indiká ku e serienan mas abou di e konsol Xbox lo no mira un kambio di preis. Presidente Nicolas Maduro a bisa ayera ku Pasku lo yega trempan un biaha mas e aña aki na Venezuela, dekretando ku e fiesta anual selebrá na desèmber den gran parti di mundu lo kuminsá dia promé di òktober na e pais. Na 2024, e selebrashonnan a wòrdu adelantá durante un krísis despues di un elekshon presidensial. E presidente a indiká durante su programa na televishon Maduro Plus ku Pasku a kuminsá na Venezuela dia promé di òktober ku yen di goso, komersio, yen di aktividat, kantika, baile i kuminda tradishonal. Maduro a primintí di defendé Venezuela miéntras ku Merka a oumentá su agreshon militar den e último simannan. Aldrich Warleman, Telenoticia. Y prome cu nos cera, nos kier acorda bo televidente di e di cuatro edicion di Ban Bek Caya. Esaki ta dedica na arte talento cu lo ta mañan tres di october cuminsando for di seis or di atardi te cu dies or di anochi. Un anochi di musica, arte, talento y cultura local y no por falta e gastronomia Rubiano. Dus no perde experiencia aki. Ban bek kaya e di cuatro edicion. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba. Nos kier a recorda bo televidente pa bo bishita nos pagina social riba Facebook pa tur e ultimo noticianan, Instagram pa e programanan actual y mira Telenoticia y of cualkier di nos programa un bes mas riba nos YouTube page on demand. Deseando boso un feliz anochi y te otro bia cu Dios ke.